Ndak ado aratinyo doh, kalau ada sifat riya, kalau ado sifat sombong. Ndak ado aratinyo doh, walaupun bajuta-juta kito bainfak. Ha, ko sabalu, ka, tu ah, hamba Allah, tapi isi 2 juta. Ko tu ah, pendek, matuih, tapi yang tu ada dareh. Maka itu berarti tidak ada artinya. Berinfaklah, bahasa Indonesianya, bakarajo tangan kanan, ndo tahu tangan kida. Iko sangajo no, ha. Eh, guys. Guys, bainfak, guys. Kok tak infak? Ah, guys. Bahayo. Zaman kini ko saketek lah post, saketek lah siaran langsung. Ko langsung luar. Kalau langsung iko menyebarkan dakwah, ndo baa doh. Iko, guys. Acok-acok bainfak, guys. Krak. Tonton beribadah ya, guys. Amin. Ya, guys. Di kubur, masih kubur, guys. Moga, guys. Moga urang tu, guys. Ya Allah, maafkan nenek ambo, ya Allah. Ko caliak jo kamera. Alah, teh. Itu dak ado artinyo tu doh. Pai ka kubur manangih pakai stiker nangih tu. Semoga papa mama hidup sana di tenang, di akhiratnya nangih. Siapa yang ada ibunya, tolong komen. Alah, teh. Yang merasa ada ibu, tolong like. Iyo, nah, itu masuk Facebook tu. Itu ria itu. Ndak paralu disabuikan tu doh. Tahu ria? Yang tinggal situ tu, ha. Alah, alah. Sabrata Imam Muda, jangan lupa subscribe, komen, dan like. Memelihara solat lima waktu sehari semalam. Memelihara solat lima waktu sehari semalam. Iko tu nan paliang payah, Ustaz. Apo kato almarhum pilot Sriwijaya SJ182? Apo quote-nyo dibueknyo? "Setinggi apapun kalian terbang, tidak akan sampai ke surga kalau kalian tinggalkan solat." Lah lihat, setinggi apapun kalian terbang, kalau kalian meninggalkan solat, ndak sampai ke surganya Allah. Nah, itu quote-nyo. Mambuek urang bapikia, berarti sialah pilot ko sini. Ternyatonyo urang alim. Ha, oh, ustad lo nyo. Pahamnyo ilmu agamo, pilotnyo meninggal dalam keadaan husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Itu memang murni, kalau kito dangan dari black box do, iyo, kerusakan mesin. Ndak ado masalah kanai high tech, kanai apo tu, ndak ado doh. Memang asli kerusakan mesin. Lah tuo, tarang 26 tahun. Ah, apo ko? Sriwijaya SJ182 ko. Alah tuo masinnyo. Rang awaknyo kini lah mato limo pakai kabun dak? Iyo dak? Acok pakai kabun, apolagi pesawat, apolagi yang berelektronik. Ha, akan rusak juo. Itulah ajal, pertemuan, mauik, ndak biso kito tunda. Ndak bisa kito raiah. Paham tu? Jadi, siapkan amal ibadah kito. Syekh Ali Jaber urang alim, pai juo nyo. Muhammad Arifin urang alim, pai juo nyo. Nan kurang aja banyak juo nan pai. Ha, nan alim pai juo. Berarti yang kaya mati, yang miskin mati, raja-raja mati, urang bansaik. Lah bansaik mati lo dah. Bansaik, itam, iduik lo dah, mati lo sudah tu. Ha. Jadi mati sadonyo. Pengajian inilah yang akan kita bawa pulang. Baju tingga, anak tingga, HP rancak tingga, urang rumah tingga, suami yang gagah tingga, yang akan kita bawa adalah Al-Quran dan ibadah yang lainnya. Berarti menjaga solat akan membuat kubur kita laksana bulan purnama. Kalau boleh jujur, pemuda, ha, aku pemuda harapan bangsa, wah. Sumbayang apo nan acok tingga? Kalau boleh jujur. Ha, bagus, urang Kapa ko salut mo mentalnyo. Berani. Katiko pertanyaan ko tanyo ka Kinali, ndak ado yang manjawab doh. Sok-sok alim sado. Urang Kapa subuah, mantap. Apo lai? Zuhur, apo lai? Asar apo lai? Maghrib, zuhur. Eh, sumbayang apo lai? Itu sado yang tingga di bawah tu. Awak Cek lah sanang mati ko subuah cek ni lah. Itu inyo mati ko tu lah. Itu subuah, zuhur, asar, maghrib lah. Ha, maghrib. Eh, ko terlalu jujur namo itu. Malu lu aku kena rekam gua. Asam kandis, asam gelugur, ketiga asam seriang-riang. Menangis mayat di dalam kubur, teringat badan indak sumbayang. Untuk apa berbaju batik? Cek gua. Kalau di TV, cakep. Ah, itu nah. Apa lah? Untuk apa berbaju batik? Nah, kalau tidak bergambar elang. Untuk apa berwajah cantik? Kalau indak panah sumbayang. Tambah di bodak, eh. Tu bodak. Tu untuk lu ya bodak, tu bara je. Apo sama aku mah gulai cocak je dah je. Gulai cocak. Tahu gulai cocak? Gulai cocak. Yang kaampek adalah orang yang hidup di dunia selalu mengeluarkan sodakoh ataupun zakat. Orang hidup di dunia selalu suka berimpak. Lai, lah, kalau lah jalan kita impak. Alah, jalan lah, leh. Kau pas mana pemasangan wah. Jadi kategori masuk itu bukan jadi lah. Ah, saya jalan deh. Sesuai lah, impak jalan dari pemasangan impak loh. Orang yang hidup di dunia yang selalu senang atau suka berimpak atau bersedekah. Lai pitih, ha, 5.000, masuak lo 5.000. Iko lai pitih 5.000, masuak 2.000. Ustaz lai, ustaz lai lo bagi ni beko, bagi anak-anak beko. Ha, bagi beko nanyo ceramah tapi barimpak dah. Nah, berarti orang yang hidup di dunia selalu senang bersedekah ataupun berimpak di jalan Allah. Walaupun cuma 2.000 yang kita masukkan ke katidiang, tu bahaso pondoknyo katidiang. Bahaso siko nyo apo? Kotak impak. Ha, kito masukkan ka dalam 100.000 pitih yang ado di dompet awak, atau 200.000 atau 10.000 nan ado di dompet awak, nan 10.000 tadin alun punyo awak lai. Nan 2.000 tadin lah hak yang asli punyo awak. Baa maksud itu? Besok di akhirat, nan 2.000 itulah yang akan kito tarimo. Ibaratkan urang mentransfer, loh. Wak transfer 2.000. Sabanyak itulah simpanan kito di dalam bank awak. Tetapi, nan 10.000 nan ado di saku, bisa jadi tukang punyo, bidan, bisa jadi tukang kusuak punyo, eh. Bisa jadi tukang lapau punyo, eh. Iyo nak? Duduak beko, ngopi lo 3.000. Duduak beko situ, ah, minum teh lo agak 5.000, teh talua 10.000. Berarti nan 2.000 tadin, itulah asli punyo awak. Tapi walaupun ceramah 2.000, jan masuak 2.000. Iko 2.000 dicontohan, masuaknyo 2.000. Mak, eh! 5.000. Takajuik, masuaknyo 2.000. 5.000. Ha, tapi dengan syarat ikhlas. Jangan ada paksaan. Ikhlas karena Allah. Walaupun sedikit, kalau ikhlas, Allah balas dengan keberkahan. Tapi banyak, ado istilah kok taja di kampuang ambo tasiko, Jumahaik tu basabuikan. Kalau niat kito riya, itu ndak ado arti tu. Contoh, dari si anu, 300.000, lembek sawe, 300.000. Untuak sanak almarhum ini, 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 nan 1 juta. 1 juta! Dari pihak Sonjai. Untuak anak, eh. Sakeluarga, untuak masuk surga, amin. Oh, dah, eh, Ustaz. Tapi yang 2.000, 5.000. Dari Roni Bengke. Lai Roni mesti kau. Maaf, maaf, maaf. Maaf. Kau contoh je, ah. Kau contoh je, ah. Bengke lah. Oh. Indak, eh, orang bengke lah. Contoh namo Roni tu kau bengke kan, eh. Roni Tanjuang. Ah? Roni Tanjuang. Oh, Roni, oh, Tanjuang. Oh, Roni Tanjuang. Samo awak Tanjuang lah. Ha. Tu contoh dia. Dah masuk hati, dah masuk hati, bro. Lah jadi akan menjadi sia-sia kalau niat kito baimpak di surau tadin, di musajik tadin untuak namo. Iyo, doh? Iyo. Ustaz, baa nan cak Ustaz? Awak ingin lo baimpak. Pertanyaan pertama, impak sadakah tu untuak apo gunonyo? Untuak Menjadi amal ibadah, bukan untuak disabuik urang. Raso paralu kito tuka namo kito, hamba Allah. Cukuplah. Atau walaupun kecil, no panah si anu tu baimpak rayo, ndak panah baimpak. Maulid Nabi ndak panah baimpak. Isra Mi'raj lewat. Dialah yang penting Allah yang menilai. Iyo, tu. Iyo, tu. Ha, ustaz lah, lupa dapek ustaz. Kalau disabuik namo ustaz jumlah ai, motivasi lu urang. Boleh. Itu niaik si tukang sampaikan. Niaik si tukang sampai, bukan awak. Jo, sampai jo ah. Urang murah. Sia almarhum sia? Almarhum apo, Wak Pendi namo eh. Ha. Sabuik gitu. Ndak dialah urang yang tukang sabuik tu, kok disabuik, silahkan. Tahu namo awak sabuik eh. Alhamdulillah, wan, sajuta gua dari apo? Haji Bolon. Ha, sajuta, alhamdulillah. Entah kenapa, Haji Bolon gua. Contoh kan, ah. Bolon namo eh. Lai Bolon siko. Ayo lah, maaf gua. Lai Bolon siko. Orang banyak namo-namo siko ya. Itu contoh meh tu ya. Ha. Nah, lai Bolon siko lah. Balon ni balon. Lah, berarti untuk motivasi boleh, untuk semangat boleh, tapi jangankan ada niat untuk sombong, untuk ria. Maraso ko inyo nan paliang gadang ambo ya, karano ambo suruah tu doh. Ndo ka jalan wirid doh. Alah teh. Kalau ndak di ambo impak, oh, ndak ka tatabuik ka parkir surau tu doh. Alun lah. Lai, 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 ria tu kau. Eh, maaf kau. Maaf kau. Eh, baru kapang, lai, namo tadi. Luar biasa kau, Mak. Lai, namo jadi ria lai, bolon lai, Roni lai. Padahal ambo ndak kenal gitu loh. Serius dia. Ai, namo sado siko. Lah, oh, ndak ria Uni ko doh. Aku nak bikin itu, itu gara-gara ria. Oh, ya, ah, ria kan tu ya kan. Ah, itulah, no ado aratinyo tu. La tamsi fil ardi marhan. Janganlah engkau berlaku congkak di atas bumi ini. Bangganyo, tanjuangnyo kateh, dek gara-gara baimpak gadang. Yo, dek sanu tu yo. Lah, acara gitu, gitu, tak. Apo acara? Buliah acara aja, tapi namo awak di situ. Oh. Buliah acara, tapi foto ado situ. Buliah acara atas nama iko. Buliah acara, tapi sabuik awak situ. Oh, itu ria ataupun sombong. Ndak buliah doh. Al-kibriya'u libasi. Apo kato Allah dalam hadis qudsi? Sombong itu adalah pakaianku. Ndak buliah kito sombong doh. Harato, razaki, badan awak, sehat awak, itu adalah titipan Allah. Kalau kito sombong, tu contohnyo, sehat-sehat je nyo. Kok caliak lah VT-nyo atau video singkatnyo, nan tabang tu, ibo ti caliak. Ado ibu-ibu, anaknyo baduo tu batigo. Dadah dalam bandara. Ilah ibu tu caliaknyo. Dadah dedek, dadah kakak. Wah. Eloknyo bahagia, senyumnyo lebar. Pas mau naiak, wah, pum. Langsuang. Alun ka turun tu lah jauah ke leh. Daerah Jakarta ju. Namo lauiknyo apo? Lombong, Lamong. Ah, Pontianak, iyo, arah tu Pontianak, dari Jakarta Pontianak. Namo lauiknyo situ tah Lombong, tah Lamong. Pulau Seribu, wah. Dakeknyo. Ndak jauah bagai doh. Ha, ndak sasak doh. Itu Pohon Seribu tu. Mandanga Pulau Seribu tu, Pohon Seribu takana deh. Ha, takana deh kenangan eh. Makan kopi Cino satu berdua tu. Itu ndak sosis, itu dah paceke dia. Kecek sosis dek, cik berdua dek. Alah, tapi tidak ada dah. Woi, mau. Dek gara-gara ado piti sini nak. Muat cut nampak mu tu. Duduak di Pohon Seribu. Bagandeng-gandengan. Alah, teh Tuhan. Raso inyo punyo dunia, raso eh. Anak ibu-ibu tu raso dek tu dah. Andai Pohon Seribu tu itu tu lah. Ha, alah raso tu. Alah, pai baduo di situ. Alah teh. Dicubo ni lo pulo duduak situ baduo. Ha, untuang ndak tenda ceper. Kalau tenda ceper mungkin butuh tulaan tu ndak tu. Tu tenda masih tinggi tu. Ha, kalau di Padang kan terkenal tenda ceper. Ha. Jangan sampai lah yang terjadi yang tidak-tidak baik. Sebab kalau makin merata merajalela maksiat di kampuang, walau anna ahlal qura amanu wattaqau. Jikalau satu negeri itu panuah orang beriman, orang bertakwa kepada Allah, Allah turunkan rezeki dari penjuru langit. Namun apabila sebaliknya, kalau urang kampuang ko panuah urang ahli maksiat, orang yang membuat kesalahan, orang yang banyak berdosa, Allah keluarkan bala dari bawah, Allah keluarkan bala dari atas. Itu kebalikannyo. Tapi alhamdulillah, urang Kapa sadonyo urang alim alimah. Amin. Orang yang taat beribadah. Amin. Orang yang selalu mengadakan wirid pengajian. Amin. Tapi bohong, ong, ong. Ayo. Nan wirid, alhamdulillah. Kalau bulan patang, minggu patang, iyo lai perubahan nampaknyo. Iyo doh. Ha, lai perubahan, lai tambah rami awak. Iyo doh. Ha, patang ko, siko kurang-kurang panuah, kalau panuah. Itu kurang-kurang panuah, panuah. Alhamdulillah. Ha, alhamdulillah, Ustaz, ari kini ko lo yang free kami, yang kosong kami, patang ko kami sibuk. Ha, masalah pilkada, alun salasai lai, kini salasainyo. Jadi itu dipikian. Urang manang santai, kenal aja awak tu. Lai kenal jo awak? Lai lah balik di WA awak? Lai, lai. Tim ses pulo. Tim ses iyo ni, kami ko penonton ya. Ha, nadoh doh. Berarti ketika telah berlalu kejadian, ingat kita ini siapa? Kita ini adalah hamba Allah, bukan hamba jabatan, bukan hamba harta, bukan hamba siapa-siapa, tapi kita hamba Allah. Kalau kita merasa hamba Allah, selalulah beristighfar, selalu menjaga solat kita, selalu kita mendekatkan diri kepada Al-Quran, dan selalu beramal bersedekah kepada Allah. Kalaulah kita kerjakan yang empat ini, insya Allah kita akan masuk ke dalam kubur, ke kampuang halaman kito. Jan katoan Kapa ko kampuang awak, awak pendatang sadonyo. Iyo tu. Lah yang kampuang siko asli. Ndak ado surang tido tu. Awak ko pendatang. Namun kampuang akhirat kito adalah alam barzakh ataupun perkuburan. Situlah kampuang asli kito. Baoklah baka banyak-banyak, baoklah oleh-oleh banyak-banyak. Ha, pulang awak kampuang dari Jakarta, apo ditanyo urang partamo? Lai oleh-oleh ni. Lai godok. Godok di Jakarta. Lai dodol. Ha, dodol. Lai, kalau dari Padang, bengkuang. Kalau dari Bukik, sanjai. Lai bawa pupuk sanjainyo ni. Kan itu tanyo kan. Katiko pulang ka amat zaman akhirat awak atau ke alam barzakh kito, apo ditanyo? Mana amal ibadahmu? Ampek tadilah yang akan menolong kito. Al-Quran, solat, istighfar, dan infak, bersedekah kepada orang yang membutuhkan. Lah, jangan lupa like, comment, subscribe, dan share ke grup lainnya. Terima kasih.